Idiretso ta, mantang sana day nagharali, sudakul na nag-arantabay. Diretso na kita, tingog kan banwaan na po ini. Minarespeto na naman kami sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagiromdom na sana po yaong kita gabo sa marahay na kamugtakan. And sa pag-atubang niya to kan amang Diyos o kan kaaldawon, amang Diyos dapat enot sa gabos. Grabe ang kahidalian ko datibad, buminurutas naman, sudakul na parang tabay. Sana makakawa kitang dakul-dakul man na nagdiretso po sa pagdadangog. Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention niya to kay City Councilor Luis Gutierrez. Happy birthday tabi sa imo, Councilor Gutierrez. Kan siyudad ni Legazpi. Hali po yan sa Sakuya, asin sa pag-iriba mandigdi sa DCGB. Sagkod man kitang 10:30 na tabi, mantang kamo dyan nagluluto sa indong kusina. Gamit sa kusina ang Petron Gasol, Tapgas, Petron Tapgas Gasol. Ang kapartner na po kan Pilipinas sa halawig na panahon, kan mga misis ng tahanan sa kusina. Sa mga karinderiya, turo-turo, restaurant, mga bars, hotels. Yan po sa Tapgas Gasol, Petron Tapgas Gasol. Diyan po sa Daraga, diyan sa Petron Gasoline Station, sentro kan Daraga yan tabi. Kataning sa nakan sa udan. Maray na aga, familia uy. Nako talaga. Dakulang salamat digdi sa familia uy. Iyan ang minatao maning kusog sa tuya, maski diit sana siguro man ang nag-arantabay na. Idiretso ta na po ini. Katuwang tadyan sa luwas si Pading Jomar, Pading Al, kumparing Jimmy ang samuyang chief reporter. Katabang Ans Galero, Joshua Bino. Sa Manibela yaon dyan si Henry Mata. Sa control technical, Junapolis. Sa newsroom production asin sa research tarabang-tabang niya nangingenot news director Mardila. Si Angel may pinag-asikaso po muna. Yaon man dyan Jen Matthew Balyeran. Jimos Barrios. Mantang sa IT, yaon po dyan, kasamuya pong broadcast man sa internet worldwide netwide. Si Trescia Marilitana asin si Richard Astor. Ako man po, si Pio Fernandez. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Siyempre, so sa tuya man na amigo, yung Familia Bitangkor, maray na aldaw tabi sa Indo, Familia Bitangkor, ha? Diretso na kita kan mga istorya, hali dyan sa luwas. And what's happening? Good morning! Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Batiun ko man, Sir Pio, kay happy birthday si Miss Claire Hariri. Birthday mo niya ni Claire. Iyo. Iyo. Si Say Ian. Sudyo sa baga. Taga sa Inan. Diyan sa may Dakulang Mall. So an midbid sara ninyo lose sana ano sara kamo. Baka madahog ka ito. Yan naman, labot ko. Happy birthday sa imo, Clara. Si Clara. Para hanap ka ito. Tubod ka. Oy, Madam Claire, dyan sa SM City Legazpi, happy birthday hali sa Samuya digdi. Ano? Yan. Birthday pala naman ang gano'n yan ni Claire, ano? Kasabay niya si Councilor Luis. Oo, magkasabay sinda. Happy birthday tabi sa Indo, Madam Claire Harire, kan SM City Legazpi, and kay Kagawad Luis Gutierrez. Ano? Yes. Si Isay naka-informer sa imong birthday ni Clara?
Nailing ko notification sa Facebook. Maray ka patapig no notisyahan. Sa Facebook mismo. Lastiko kita ka deklara pag dahil kita. Ay, Madam Claire, happy birthday tabi isay mo. Enjoy your day and God bless you more. Sige. Yes. Anyway, Sir Pio, sa mga dagdag pa niya itong impormasyon, kung aramong bako ka man compliant sa mga kwalifikasyon as in requisitos sa pigahagan ng Commission on Elections, dahil ka na mag-file ng Certificate of Candidacy para sa paabot na barangay as in SK Elections 2023. Iningon yan ang patali ni Comelec Albay, Provincial Election Supervisor, at ni Maria Aurea Bubunaw, mga para sa nasabing pirilian. Kung sa inyang ikaliwanag na dawa o duwa man sa nadawaan mayor na babante ninda, note kung an applicant din 18 sa 24 anyos as in kung bako i-registered voter, alagad kung ika mismong muya mo mag-file ni na Certificate of Candidacy tapos aramong bako ka man kwalipikado sa mga arog ka na bagay, dahil ka na sa nadaang mag-file kay COC. Sigun kay Bunaw, magiging ministerial na pag-acceptar nita ka na mga COC dahilan sa maski ano pa man daw na magburotwaan na mga reaksyon gikan sa mga kalaban o magkaralaban-laban na aspirante, iaakuon manindaan na COC kung compliant sa mga nasambitan niya tong bagay, and an sa indang central opisina an may discretion pag-adalan kung talagang an mga ini-qualified o kaya dapat na ma-disqualify sa pag-file o pagdalagan sa BSKE 2023. Ini ang kabtangkan pahayag ni Atty. Bunaw manungod sa siring na bagay. Kung walang ang exception na day ni tatanggapon ang COC kang mga barangay at SK officials, SK candidate, ang edad, and registered voter kasi may ano kami kaan, may data kami. Oo, yaon ng data. All the rest, ini nga ya, kainin, kagawad, kapitan, disqualified na yan, disqualified siya, we will take note of that, pero di kaming discretion na day tanggapon. So yan tabi, Sir Pio, ang pahayag ni Atty. Bunaw, may kinaraman sa siring na bagay. Yan, so yung man ang ganano, ministerial an sa indang pag-acceptar dyan ng mga COC, kaya maski si Say Bagami na file dyan ng COC. Oo, baga. Oo, di ang nangyayari na sana, eventually, pagkatapos kang pag-file nila, so Manila na ang ma-desisyon kung itong mga nag-file, kwalifikado o bako. Yes, Pero ang yes. gustong sabihin ngayon ni Atty. Bunaw, let's not make a mockery out of the process. Oo, tama. Naaram mo naman sa nang dai ka mapupwede, dai mo na meet so requirements as per Constitution and as per Omnibus Election Code, ma-file ka pa ng sertifiko di kandidatura. Tapos problema pa. Sabi nga ni Atty. Bunaw Kasubago, pag dai nga yan na-qualified, Comelec naman nga ang salaan. Yan, mapakover pa sa DCGB. Kon pa kan oras, imbis na makapasiri na dumang kay Madam Claire ta birthday, dai. Iyo baga, pagkatapos protestahan ta nag-file ka ito ning COC. Bako. Roger. Nako, tama ba baga si Atty. Aurea Bunaw. Yan, sige. So yan tabi, Sir Pio, ang informasyon na halititingon yan sa Comelec Albayas. Galero, DCGB. Salamat an sa istorya hali dyan sa luwas. Comelec Albay. Taod-taod pag-uro istoryahan ta daw po yan. Mantang igwa man kita nin dua tulong listener na sa programang Tingog kan Banwaan. Ilaog ta muna si kumpadreng Jomar Bien hali man dyan sa Premier Distrito. Pading Jomar, Marhain Alda, what's happening? Salamat pa di Marina Aldaw, Marina Agaman sa mga parantabay. Location ko pa di, nasa San Andres Evacuation Center sa Banuan, Santo Domingo. Sa igwadig ding dakulang aktibidad, siyempre sa panginot ini, kan ako Bicol, inibagang Tarabangan Caravan. Ang Tarabangan Caravan pa din, nakalibot na ini sa Manlain-Lain na Evacuation Center sa bilog na probinsya Canalbay. Digdi sa First District, ini ang ikadua ka ini, na inot na nagkaigwa ka ini ang San Jose Elementary School. Then sinundan kan diyan sa Second and Third District and ngunyan, nagbalik sa First District para sa San Andres Evacuation Center na kung saan ang magiging aktibidad digdi pa din kan ako Bicol sa pagitan Tarabangan Caravan, itong mga medical mission, kumpleto ini pa din.
may x-ray akong nahiling digdi, may mga laboratorio. Aside kan medical mission, may dental pa. Then, digdi sa programa, nahiling ko sa program, may maabot pa digdi magician na mag-entertain sa mga kaakian. And of course, dakol man na giveaway digdi, ang Ako Bicol, kaulayon ta si Madam Sale Lucef. Tangani ina, aramon ta kung ano ang mga pinakadetalye kay ning aktibidad na inikan Ako Bicol digdi sa San Andres Evacuation Center. Madam Sally, live kita sa DCGB. Nasa ibong na linya si Pio Fernandez. Good morning po, Papa P. Yes, good morning Ma'am Sally. And Apo. ano po ang naka-package ngunyan dyan sa tuyang ipigtataong tabang sa area na yan? Go ahead po. Okay. Well po, ining caravan po, ang Ako Bicol Party List. Dakol po ang partners po digdi, arab po ang DOH, ang Tanchuling General Hospital, ang LGU Santo Domingo po, ang Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico, at ini pong mga partners si Kong Joey Salceda, ang TESDA po, ang Sunwest Foundation, na kung saan po, igwa kitang medical mission with free haircut, free massage, and local recruitment activities. May apwara ka itong usual na nakapakete na po dyan, igwa pa ning recruitment activity tabi, Ma'am Sally? Yes po, igwa pong recruitment activity na nag-offer po ang Sunwest Inc. yung trabaho para sa mga na-displaced, mga newly graduate, gusto po nila trabaho po sa Sunwest, mag-apply po sila. Especially po sa mga taga First District, digdi po sa Albay. Yung mga harani po dito sa Santo Domingo, yung pong Bakakay, Malilipo, Tabaco. Maghapon man po ining caravan, na kung saan po, dakulon po ang nag-sponsor, kaya kung pwede po kong banggito na yung mga sponsors na nagtatarabang po digdi na nagkataon ng kaugban sa yung mga kababayan dito sa San Andres Evacuation Center. Araw po kang Gardenia Bakeries Philippines, nananaon po kami, nagpapakaon po kami mga tinapay, libre po yan. Ego po digding libreng kape, unlimited po, haling po din sa Goya Steam Coffee. Yaon po digdi ang Frida Napkin, ang baby ko. Yaon man po digdi ang liniment, ang Tai Chi liniment. Yaon po digdi ang Eastgate Salon para po sa libreng gupit, tapos libreng masahe. Yaon pa po digdi ang LGU Santo Domingo, naglilibreng tulik sa mga kaakian. Yan. Tapos, sa mga aking nakapirila po dyan, mapatulin sila. Tapos, doctors po, gusto naman pong pasalamatan ang Philippine National Police sa yaon po digdi may mga nurses, may doctor po, na mga volunteers from our PNP, and iguaman po digdi po from Bureau of Fire Protection from Albay Province. Kaya dakulo nagtatarabang po kapapilipid, dakulo na volunteers ang yaon po dito sa Santo Domingo na talagang gustong magkaunin serbisyo sa yung mga kababayan asin magpaugma. Tamang-tama na mentionar mo ito, Ma'am Sally, yung circumcision, may nag-text mananggad. So igwa palan na free circumcision diyan, ngunyan. Opo, igwa Oo. po na yaon po digdi. So taga Tanchuling General Hospital po ang nagkakanda. At kompleto po kita digdi na po. Wala lang po kitang dental, medical mission lang, libreng tuli, libreng masahe, libreng haircut, tas trabaho. Yan. Pwede ka mo mag-avail din ng TESDA courses na free training sa TESDA. Din yan po sa Ako Bicol Party List. Pigdadangog kong marhay tabi ika, Ma'am Sally, and pinag-analyze ta, bako lang paramihan tras na tabang, kundi lifetime na kumbaga pundasyon ng ititaon nindo sa paagikan oportunidad na yan sa pagtrabaho, yung recruitment and yung training sa skills nila pwedeng igwasindang pwede nindang maging kapital sa hanap buhay palan through TESDA. Opo, totoo po yan, Papa P. Kasi kung nasusundan mo po ang programa kang Ako Bicol, na si Congressman Saldico po, gusto po ang sa yung mga kababayang mga Bicolano, magkaigo po sindang sustainable livelihood. Para po, dahil na po sinda nag-aasa sa gobyerno, igwa na po sindang purchasing power
na magagamit po nila sa pang-urual daw. Aron po kang pagbakalin na sa diri ng pagkaon, so maayos ang buhay nila, na magwa silang iskara na maray, ego po silang, kumbaga, may upliftment sa diri nila na makakapaglakaw sila na ego silang pride sa diri nila, ego silang trabaho. So yan po talaga ang piga-offer kan ako Bicol Party List. Kaya piga-suportahan maray, piga-anuhan po kasi yung mga congressman, si Congressman Saldico, si Congressman Jill, si Kong Pido, na matawan po ng oportunidad ining mga kababayan ta, especially po sa mga nadi-displaced, sa mga naluloko, sa mga taong kaipuhan talaga po sa trabaho para mabuhay ang sa ilang pamilya, mabuhay ang sa ilang sarili. Ikaw po palang digdi ang ang 2D itong tayo ng mga kabataan na kung saan po mananaw po sila mga seedlings. Ito pong mga araw po kampechay, okra, mga talong. Tapos magkakaroon iba po silang talk para ituro po kung paano yan itanom. Kasi yan ang mga seedlings na yan, medyo hybrid po baga yan. Kaya kaipuhan niya ng proper way of paano pagtanom kaan. Bako lang yan basta itinanom, kundi ituturo pa po nila ang ining mga kabataan. Kasi po din social, psychosocial activities para sa mga aki. Kasi di ba pag wala ka sa harong mo, parang boring ka, iba kaya ang pakiramdam, ang ibang aki na didepress ka. Paano na kaya kami, aluyo na kami sa evacuation center, dahil kami nakakabuelo. So, igwadigding parang debriefing sa mga aki, sa mga na-depress. Yaon po digdi ang 2D, ang ni Congressman yung Salceda. Ma'am Sally, I'm just wondering what's in it na yaon diyan sa natiwala na yaon diyan na ititao sa ako Bicol na nakaka-organize katikan arog ka ng magnitude ni humanitarian services tabi. Anong yaon diyan tabi sa ako Bicol? Go ahead po. Siyempre po kasi, Papa P, ara mo naman po, ang Ako Bicol Party List, madali siyang darahon, magaan. Kasi, kumbaga, kung sisay man ang magrani, madali mo talaga siyang ranihan. Madali mo din siyang kasigun. Madali mo man lang anakon. Sa gabos na probinsya kang Bicol, igwayan na opisina, igwang tao, igwang mga coordinator, may municipal, simula sa provincial, municipal, barangay level, igwa po yung tao. Kaya madali yung siyang darahon, madali yung din kauron. Araw po kayo pagkatapos midigdi sa sa Santo Domingo, igwa na naman po kami Taraban, sa Ginubatan, sa August 9, nakaschedule na po yan. Partner po dyan ang LGU Ginubatan, partner man po si Congressman Salceda. Pagkatapos yan po kayo makapasiling po kami sa Camarines Norte. Dakulong po Taraban ang Ako Bicol and sa Masbate po. Mga nakaschedule, in fact po, Bicol Region ang isibuhan ng Taraban na gusto po ni Congressman Saldico and Congressman Jill Bonggalan and our Executive Director na si Kong Pido Nardin. So to sum it up, ang Ako Bicol institusyon na both sa legislative wise, so trabaho sa paggibunin mga lay, budaian sa humanitarian services, kaya arog kaan ang magnitude na ididaranin dong tabang sa mga evacuees and bako sana kung nangangaipo ang sosyudad, kaya arog ka ng tiwala because it is an institution na both legislative wise and humanitarian services wise tabi, Ma'am Sally. Tama po ka mo dyan, Papa P. Talagang, kumbaga, tama ka, institusyon na, nakaugat na, talagang bukang bibig ng bawat Bicolano na ang Ako Bicol talagang nagtatabang, igwang naginibuhan. In fact, prolific baga ang ako sa ato yung mga, dahil talagang, sinday, ang sa ato yung mga congressman, talagang pinagpipitagan, kumbaga sa kongreso. Dahil si Congressman Saldico, siya ang chairman committee on appropriation. Si Kong Jill naman, assistant na Committee on Appropriation. Dakulan silang pigkakaputan na committee ba? Dakulan din na bill sa pigpapasa. Kaya talaga, dahil mo man matatawaran talaga ang nagdidinubuhan sa tuyang mga congressista as in ang Ako Bicol Party List. Kung igwa kapatabing mensahe, Madam Sally, sa pangarang ka na Ako Bicol, sa iba pang mga would-be beneficiaries niya to sa man iba-ibang sektores, lalo na ining mga nasa evacuation centers, as in iba pang mga concerns kan sosyudad, madangog kami, go ahead. Yes po, so gabos po na nagdadangog sa tuyang niya na pagdaagas sa imong programa, Papa P, sa tingog kanbawaan, sa mga kababayan ta po digdi sa
Santo Domingo, ano po kang Barangay San Andres, mga taga Barangay Lidong, Barangay Fidel Sulcida, Barangay Santa Meritoria, and Barangay San Fernando. Magdigdi po kamo sa Barangay Evacuation Center kang San Andres, sa gymnasium, para po mag-avail po kamo kang medical mission. Libre po ang medical check-up, libre man po ang mga bulong. Igwa man po digdi kung gusto niyo magpa-massage, gusto niyo magpa-beauty, igwa po digdi. Kung anong gusto niyo po digdi, gusto niyo po ng napkin, sanitary napkin, gusto niyo mga magkape-kape, libre po digdi ang kape. Gusto niyo magkaon, libre po ang pagkaon. Dahil ka mo digdi magugutom. Kaya digdi, kumbaga talagang caravan siya. Lahat ng serbisyo niya po digdi. So, ay pasalamat lang po ako sa Gabos, nagtabang po. Dahil hindi magiging posible kung dahil po talaga nagtatarabangan. Kaya ako, tarabangan. Kasi talagang dahil hindi magiging successful niya na pinagigibok ang ako Bicol Party List kung dahil nagtatarabangan. Especially po kay Mayor June Aguas. June Aguas Jr. kang Santo Domingo Albay sa pag-accommodate po sa ako Bicol Party List. As in, syempre yung mga kagawad nila, si Kagawad Naira Gregorio, si Engineer Balidoy, sagabos ng mga nagtabang po, sa mga doctors, nurses, mga volunteers po na yaon digdi para po magtarabang po. Salamat po, Diyos mabalos po. Paano man kami makalaog mo na ma-recognize ka na ko Bicol, Ma'am Sally, ang kaso? Yes po, Kapapi. Paano man daw kami makalaog mo na ma-recognize ka na ko Bicol, in kaso? So gusto po maglaog? Sa ako Bicol. Ano lang po, approach lang kami po. Wala pa problema po. Bakit meron ba? Parang may sinasabi ka. Hindi ako nagsabi niyan. Okay. Ba't mo ako iniwan? Oo, hinintay kita. Sige. Joke lang. Doon tayo sa ng isa. Thank you so much po, Papi, sa oras na itinaumo po sa ako Bicol Party List. Ako lang ang bagay po na naaaraman po kang sa tuyong mga kababayan ang mga programa pong ang ako Bicol Party List. Especially po initiatibo pong humanitarian, ini pong mga caravan. Kaya it's an honor po na magsilbi po kami sa tuyong mga kababayan. And sa inyo din po na media friends na talagang nagsasawa po na iba nangibog ang gabos na programa kang ako Bicol Party List. So, ako Bicol Party List, katabang na, susunod pa. Okay, salamat tabi, Ma'am Sally. Okay, thank you very much, Madam Sally. May libreng masahe digdi pa rin. Dapat pala, ano yung karigdi? Aha. May libreng kape. Dapat ano yung si Direk? Yan. May libreng tuli. Dapat ano yung si... Ako. Kumusta ka na ni Madam Rochelle? Si Sayan. Si Madam Rochelle na ini kanako Bicol. Ano na nga ito ang video mo, Ma'am Rochelle? Masera. Dahil na ka mo nagilingan. Anyway, araw kayo ni mamay nakalinya dyan sa libreng tuli. Aber daw. Dahil mo ram. Takong bakante na, dahong ko na si Pading Andy Madrigalejo, sabay na kami, takali na makaagom na ang sultirong ini. Iyaw si Papa Andy. Adiyo, si Papa Andy. Teritoryo niya mga ini, Santo Domingo ini. Dahil ko na nadadagog ang boses. Dahil ko na nadadagog ang boses ni Papa Andy. Pandagogaman daw, tabi. Ala to, umiyali si Pading. Siguturo ako. Kadagad kayo. Ayun, siya naman dahil Atripan. Anyway, so yung pa rin mga aktibidad digdi sa San Andres Evacuation Center ang San Andres Evacuation Center iguang 558 pamilya na pagkukompuesto ng 2,028 mga persona na mag-avail kan mga serbisyong ini na pinagdara ka na Bicol. Bakulang ini, tabi pa din yung mga taga-evacuation center ang aniunig di, bigimitaran man sa mga nasa bayong evacuation center sa San Andres Elementary School. Pati naman ang ibang mga pagtaraning na barangay libre na magpasilbi para i-avail ang serbisyong kan tarabangan karaban kan ako Bicol. Okay. Yan mga Sige. na bareta, Jomar Bian, DCTV. Salamat kumpadreng Jomar. Mabuhay dyan ang ako Bicol sa padagos na pagtaupo nin serbisyo humanitarian services
pangangaipukan sa tuyang sosyedad. Iyon na nga ni supig taramta kasuhapon baga na Bicol and Kasubago is now an institution politically and ining sa humanitarian services. And legislative wise, institusyon na po yan. In fact, pinagtiwalaan na po kan hierarchy kan kongreso, kan lower house, imaging kan gobyerno, kan administrasyon. The fact na ang pinakaput po kan sarong sensitibong komite, as in powerful committee dyan sa lower house, appropriations, ang nagakaput kaan Congressman Zaldico. Ang Vice Chairman si Congressman Attorney Jill Bungalon, one of the most sensitive, influential and powerful committee sa lower house. Dai man yan itatao June kun bako recognized, asin kun bako easy an karakas, asin kun bako aram ang performance an kredibilidad kan sarong nakaput na persona dyan sa nasabing komite. In fact, this is the very first time na sabi tanangan pinag-render kwenta iyan itiniwala sa sarong party list. Bako sa sarong itong so regularly elected na congressman na bako sa party list uminagi. Ngunyan kaput yan kan ako Bicol. Kaya arog po kayan legislative wise sa trabaho ninda, institusyon na po yan. Dakol na ang mga leyes na naipasar ka yan. Bago pa minarabot ining iba pang mga leyes, arog kan sa agrikultura, so sa Free Irrigation Act, tabi, and iba pa, so many, ining so sa tarification law, dakulon po yan, to name a few. And permi pang kasabay ninda, tadyan nagpuon sa pagtaunin serbisyo sa ning tabang, an ako Bicol, iyaon yan, dai po yan pinaghali, mas lalo nga ning pina-expand. Kaya nga ni bagangon yan, uyan na, sigian sa indang taunin tabang, sa oras nin pangangaipo in dire situations, kalamidad, emergencies, evacuations, gabos-gabos yara umpo sinda dyan. And madali ang pag-rikupo, kumbaga, ang pagdamot nin sponsors and mga partners because sabi tanangan ni uyan, pigtitiwalaan, institusyon na po tabi. Yan, kaya man iba-iba baga sa mga sponsors na kasarabay man dyan sa tarabangan na yan tabi. And what's more is bako sa na palliative measures. Yan, bako sa natabang para mientras. Igoning tabang na will last for a lifetime. Ano po ito? So pag-train kan sa tuyang mga kababayan na susaindang buhay, susaindang skill, susaindang abilidad, lumuwas, tanganing iyon ang gamiton nindang kapital sa oral daw na pagbuhay-buhay. Sa paagikan training sa TESDA, Technical Education Services Administration o Authority, pag-train kan sa indang mga skills sa pwede kang igwang halimbawa talento sa pagkonektar nin mga kuryente, paghirahay nin radyo, paghirahay nin cellphones, asin iba pa, cooking, pastry, manlain-lain po yan. Paghali kan dyan sa evacuation centers, igwa ng balo na kapital na dai pwedeng maabas dyan sa indang pagkapersona. Iyon na po yan. So, capability nila na skills, na-enhance, na-discover through dyan sa tarabangan karaban na yan kan ako Bicol. Bako sa ng parametras, tayo na mga tabang na pagkaon, gabos-gabos, it shall all come to pass. Pero itong so skill na i-impart kan ako Bicol sa pagikan mga training, so pag-discover as in pag-enhance kan sa indang kapabilidad na maghanap buhay, yaon po yan, it will last for a lifetime tabi, ha? Sige, yan. Kaya salamat sa ako Bicol sa padagos na pagtaonin tabang sa sosyedad. Bago kita mag-time check, ang samuyang pagpaabot man, kasubago baga, na ipasabot naman ni VP Henry sa programa. Siyempre, sa programa man na Tingog Kanbanwaan bilang pagrespeto sa pag-iriba, pagrumdum. Gada na po tabi ang samuyang pag-iriba digdi dati, si R. Romy Romero kan barangay Baybay sa Baybay Baya Sinda June, ha, nakaburol an sa iyang bangkay diyan sa chapel kan naonambitan na lugar. Si Papa Romy sa muyang pag-iribadigdi, condolence sa familia and kay Papa Romy, may you rest in peace diyan sa satuyang mahal na kagurangnan. Yan, pag-iriba mi digdi sa DCGB si R. Papa Romy Romero sa field, sa sales,
Nagpo-programa pag Domingo asin iba pang mga slots tabi si Papa Romy. Yan, Papa Romy tabi, salamat sa serbisyo sa komunidad. And siyempre mother man kan sa tuyang pag-iriba mandig di bagajon, mother ni Jory B na pago, gada naman po tabi. Yan, kaya condolence man sa pamilya ni Jory B, nagadan sa iyang mahal na ina. Yan tabi. So yan po, duwang obituary. Oras Pilipinas 9:35. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Paraiso Beer, a taste of Paraiso. Climex Forte. Climex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise urual daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ipahiling sa inda ang sa imo kagayunan. Maging sunod na Binibining Silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinagakula, mas pinakinang. Ipahiling ang sa imo tunay na gayon. Visit binibiningsilka.ph. Kung ika ay daraga, may edad na 18 hasta 24, namundag sa Pilipinas, tataong magtaram nin Tagalog asin Ingles, 5-4 ang langkaw asin nakatapos nin high school. Ipahiling ang sa imong makinang nakagayunan, araw kan sarong diamante, magtindog asin magliwanag. Binibining Silka 2023. Promo period is June 13 to October 29, 2023. Per DOH FDA CCHUHSRR permit number 0471 series of 2023. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid Sabayani Proper Diet as in exercise, urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid Sabayani Proper Diet as in exercise, urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Marahay na mareta para sa gabos na CAP Education Plan holders. CAP Continuous Payout. Ang pag-release kan bayan ay itatao sa fully paid as in terminated plans. Para sa karagdagang detalye managod sa mga procedures as in mga requirements, pwedeng gibuhunan mga minasunod. Bisitahon ang sa intang website, capfield.com, kung saan pwede kamong mag-download kan mga requirements as in maaraman kung kamo ay guwaning availabling cheque. Pwede man mag-email sa info@capfield.com. Ipreparar ang sa indong SFA or Scholarship Funding Agreement kapag kamo nag-inquire. Sa Hulyo 10 hasta Hulyo 12, Lunes hasta Miyerkules, magkakaigwa ng special 3-day releasing of checks para sa mga plan holders sa Albay, Sorsogon, asin Masbate, sa Hotel Centro na makukuha sa Imperial Corner, Los Baños Street, Legazpi City, Albay. Kung dahil makaabot sa mga nasabing petsa, pwedeng magdirekta sa CAP Office sa Lucena, Quezon Province o maski sa ina CAP offices nationwide para sa indong mga kahapotan asin sa pag-release ng cheque.
This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na, may Active Clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word! Bugbugan sa trabaho, kakayanin mo. Daming tatapusin, di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, Brad! ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Minsan, nagutom si Scott. Junk food o pinggang Pinoy? Pinggang Pinoy! Minsan si Scott after work, inaya ng barkada, party o exercise. Exercise! Minsan yung pamangkin ni Scott, papabayaan walang bakuna o pababakunahan. Pababakunahan! Para katawan ay laging win, healthy habits ang sundin. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa Bayani Proper Diet as in exercise, Uro Aldao, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa Bayani Proper Diet as in exercise, Uro Aldao, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Check.
Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Good morning, amigong King na Reginaldo. Amigong King, salamat tabi sa pag-share kan sa tuyang programa man sa DCGB News Online. Ano tabi? Pero much better, igo kamo tabi mga paraan tabay ning DCGB Live app. Ano? So, AM band iyan tabi na nasa cellphone. Madali man sanan ibugtak sa cellphone tabi nindo, yan na DCGB Live app. Tanganing garo man sa nakamay darang radyo dahil na maduman sa Facebook, DCGB Live app na mismo. Radyo na mismo yaon sa cellphone nindo. Yan, pasiring lang kamo diyan sa cellphone nindo, duman sa Play Store baga, i-click nindo ito duman. Tapos i-search nindo DCGB Live app. Tapos i-install nindo. Yan, halato nindong ma-install. Pagka-install, i-open nindo. Presto! AM radio yan sa indong cellphone, ha? Yan, hanapon lang nindo sa Play Store. I-search nindo ang DCGB Live app, i-install, halat-halaton, iyon na yan. Pag na-install na, may AM radio na kamo sa cellphone. Yan. Maski sa inyo mo magduman, may load kamo, may data, ayos na yan. May internet, ayos na yan. Laog lang kamo duman sa DCGB Live app. Yan tabi, madadagog na nindo ang DCGB. Kasuhapon, may bareta pa kitang pinagbasa man. Kung may senior citizens, may junior citizens man baga June. Igwa. igwa. Ikad yung kasabay ka duman sa junior citizens. Da ika pa nga ni, bako ka pa nga ning junior. Ta June ka na nga ni. July na baga ngunyan. Junior, July, June. Mario Yosef na. Ano ito, John? Pero may kang junior na nga. Hindi pwedeng maging senior citizen. Pero may kang John. Langya ka. Day, igong pigbubusol sara Congressman si Congressman Ace Barbers ba yun? And si Congressman El Rey Villafuerte na matao maning benepisyo sa junior citizens. Iyan, tabi? Kung may booklet ang senior citizens, tatawan maning booklet yung junior citizens. Pero duman sa bareta pa na binasa niya to, ang magiging kwalifikado ka ini susog sa pigbubusol na lay duman sa lower house. So aki kan familyang pararihutan tios-tios naan income sa bilog na taon daimina sobra sa 200 sagko 250,000 di pesos. Yun. Qualified yun. Qualified na qualified kita. Tabi. Yan. Ngunyan, ansiste kung ano su benefit kan senior citizens June, almost pareho man duman sa naitatao sa mga junior citizens. Ang edad 0 to pira na nga ito. Basta po 0 hanggang 25 yata yun. Nalingawan ko Ako mismo sa na proofread ko kasuhapon so bareta. Yan, nagruluwas na ito tabi. Dapat kasuhapon tayo na istorya duman sa Bicol Target pero because of time constraint and so mga impormasyon bagang hali sa luwas na kwanta ini nagilid mo na parametras kaya niya ko istorya tango niya na junior citizens po yan halat-halaton talang na bilog iyan bilang lay sagkod na mapirmahan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Sana po because this will be beneficial enough dakul baga kita nakapwa nagtitirius June and iisihon ta kung maipasar ang lay kung pirang junior citizen sa nakada familyang qualified niyan so mga beneficiaries kan agraryo halatun taman in kaso balikan ta ining sa junior citizens
Inka sumaging lay ini, hahalaton tama na pigapod na IRR. Pareho man kaso IRR na pinagahalat ka ining sulay na pinirmahan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na minapulinas kan obligasyones kan mga nababayadan kan itong so beneficiary kan reformang agraryo. Iguanin mga implementing rules and regulations. Ining so sa junior citizens medyo haloy-haloy pa. Ibinusol pa sana ini sa lower house. Yan. Kung ano po, Head Endimar, 20% discount, value-added tax exemption sa pulong bakuna, milk supplements, professional fee, kan mga doktor, gikan sa pribadong hospital and healthcare facilities. Oo. Professional fee, kan mga home care service providers, siring man mga medical as in dental services, sa laboratory, sa pribadong pasilidad as in iba pang kalintulad na serbisyo, duman sa mga may edad na 0 to 12 years old. 12. Na ang pamilya, ang income 250,000 annually. Yan. 0 to 12 years old Endimar, then so income kan sa bilog na taon dahil masobra sa 250,000. Roger. Yan. Tapos libre ang admission sa sinihan. Yes. As in di ba pang klase ng leisure and amusement, pati na sa funerals and funeral services in kaso may magadan. Yan. Itong susakwan, susasinihan sa mga seniors may diskwento, pero sa juniors libre. Libre. Libre man sa sinihan, tigdi. Ayo pa tama. Local government sa ligas libre. Yes, tama. May aldaw sana. Aldaw, oo. Right, yan. Tapos, may junior citizen ID as in booklet na pwedeng kuhaon sa barangay o local government unit. Oo. As in automatic kuman silang mapapasayrarom sa PhilHealth coverage. Very good, Endimar. Tama, thank you so much. Ang karahayan, Endimar, tahilingon mo, pati su serbisyo medikal sa pribado na doktor. Roger. May diskwento ano? Roger. Including yung mga sa dental gabos-gabos, ha? Oo. And in kaso da ita mapigagad magadan, igwa pang burial benefit. Roger na. Naku, 0 to 12 years old. Yes, sir. Oh. Okay, yan lang gawin. Endimar, tama ba yun? Congressman El Rey Villaferte and Congressman Ace Barbers? Robert Ace Barbers and Congressman El Rey Villaferte of Kamsul. Sila so duwang major proponent kini para sa pig-upod na junior citizens. Very good. Thank you so much, Endimar. Now, iyon so bareta tang managad na uyan pinagkonfirmar na Endimar dyan sa newsroom. Junior Citizens Law. Igwa maning booklet. So, pigasabi ta, booklet na kumbaga sa senior citizen siraon duman. So, sa indang gabos na kunyan, detalyes. Kung halimbawa, kuhaon na kan amang Diyos, igwa pa ning benefit duman sa mawawalat sa burial gabos, sa pati sa mga gatas igon diskwento, value added tax gabos, kung ano nga ni so beneficyo kan seniors, iyo man ang more or less halos kabaing kan beneficious kan juniors 0 to 12 years old and an familia day dapat minasobra sa 250,000 de pesos ang kagabsan na nakukuang kita sa bilog na taon. Yan, tabi. Junior Citizens Law. Bill pa sana ini ha, na pinagbubusol duman sa lower house. Kagayon iyan. Sana po makuan iyan, ma-aprobaran and maips ha, tabi. Ngunyan, libre iyan pigi-schedule so sa senior citizens. Kaya halaton ta primero kung maibusol na ini, matapos na sa lower house, then isumiter or igwamaning kumbaga kaparehong measure sa upper house, which is the Senate, and kung mapirmahan na kang presidente, and yung implementing rules and regulations. So yan po muna tabi ha, ang mga magagayon na storya. And yung grupo man ni Congressman Joey kan 2nd District, labo-laboan pa